scams, mga modus, pwede po nga magburutwaan ang pagiramdam ni RD Dizon, dahil po basta-basta makipaghuron, makipagtransaksyon sa mga personang namimidbidanta sa mga social media, also mga text message, sa mga email, as in iba pa. Pwede da pong aprobetsaran ang pagkakataon kan. Nung ka po kamo magbuwi, nin ano man na kantidad nin kwarta, pasisiring sa mga unknown na person, na pwede pong mag-aprobetsar kan pagkakataon na busy ang gabos. Lalo na ang mabenta da, sabi ni RD Dizon. Itong halimbawa, email, may masend sa imo na kaipuhan mo ngayang i-click iniong link na ini para ngaya maayos an sa imong account ta may problema ngaya. Day ka pa ngaya makakapasiring nga duman sa opisina mi sa bangko ta holiday. Wala ngaya kilaog ta Semana Santa. Day po tabi ka mo kayan magtubod. Dahil lang ta, saro yan sa mga paagi kan may mga mararaot na plano na pwede pong gibuhon and aprobetsaran po ang pagkakataon. Ta syempre mananggad ko yun, Ems. Kung halimbawa, Wednesday afternoon, yan nagibuhon sa imo. Syempre, mahahandal ka, lalo na kung ang bangko mo, ang account mo, darudakulaan na kantidad nin kwarta. Posibleng iyan ang mga modus na pwede pong mangyari, kaya papakusugman kan mga kapulisan tadigdi sa tuyang palibot itong pagbabantay, monitoring, and of course just in case may mga kahina-hinala kamong mga nagkakahiriling na monitor sa palibot, tayo po kamo magduwa-duwa na ipaabot iyan sa pinakaharaning stasyon kan pulis para po sa magakanigong aksyon. Dahil may mga measures na pigigibo kayan ang PNP tanganing masusug ang mga personang involved po dyan and then mapanimbag. Maray na pagkaudto kay Ma'am Tet Aldana Jacob. Ma'am Tet, natadangog mo na naman ang boses ko. Bad totod naman kay ni Kuya, saraman ako kay Nikki. Oy, ngaya sa Lunes, ngaya dumuman ka ngaya sa siring ka, initabakunahan ta ka naman ngaya. Ini Kuya Nems ang tundag kang nasa field ako, tas mabiglang mainiton, tapos syempre ang tigahanap kan ko yan, sumalipot na tubig. Maray na pagkauto kay Ma'am Tet Aldana Jacob ka na Ravax Animal Bite Center. Sabi ni Ma'am Tet sa kuya, bukas na ngaya Angel ang samuyang branch dyan po sa Catanduanes. Binuksan na po nindayan ka nakalis na aldaw. Dakol kita mga paraan tabay dyan sa Isla Catanduanes. Sabi na digdi, ang location da po Iyusu National Road sa may parte kan San Isidro Village, Verac, Catanduanes. Ang schedule posibleng Monday to Friday 8 a.m. to 5 p.m. And then pag Sabado asin Domingo naman from 8 a.m. to 12 noon. May mga petsa sinda, may mga oras sindang piga bubukasan pag weekend ta. Halimbawa kaya pag nakagat, taini kaya si Amara Kuya Nems, bentang-benta yan dyan kay Ma'am Tet. Tapos may mga certain number of days na dapat pagitan kang mga bakuna. And paano pang nagkataon na pag nagkataon na Sunday or Saturday po ang sumasunod na bakuna. Kaya yan ang reason ko na bukas nin Sabado asin Domingo ang Animal Bite Center ang Ravax ngayon po dyan sa man iba-ibang parte kan munisipyo sa mga probinsya digdi po sa Bicol Region. Hanapon lang idoan sa indang official Facebook page para maaraman po ang mga detalye. Tigpa-public service ko Kuya Nems, na nasa ampangan ko digit. Tigpa-public service na pandok. Just in case po nahiling nindo ining papahiling ko sa screen kan DCGB. Igwa ka ni John Jerome po na file. Nawawara ining si Alexa Joy M. Oliva. 13 anyos po taga Purok 7 kan Kilikaw, Daraga Albay. Kaso rin da po Jerome na wara pa. Day information. Pero just in case po, nahiling niyo ining aki inainitra si anyos na naka-flash po sa muyang screen.
Paki-contact po ang number na 0963-8014-576. Ang number na 0963-801-4576 o ang number po na 0910-396-3737. Ang anuman na informasyon po ang mga katabang sa pamilyang naghahaadit, partikular na po ang sa iyang nanay na si Ma'am Ami Oliva, na naghaadit po sa naghahanap kan lokasyon kan sa iyang aki. Bad po may informasyon kamo, magrani kamo sa pinakaharaning barangay hall and then sa pinakaharaning police station para itao po an anuman na informasyon. Any information makakatabang po nin marhay iyan. Maray na pagkauto kay Ate B, Ate Brenda Flora, dyan po sa barangay Sagpon kan Daraga Albay. Ang sa kuyang kapartner sa lado technical na dyan si Kuya Nems, si Kuya Nald, and then sa IT na dyan si Jerome Nico Martinez, si Dande tapos si Braille. Abangan na po ang masunod na programang Marhay na Hapon with Father Butch Bombasi OP. Bye-bye!